Mông anei mei bni kơ bi pang mĭt wa, ƀuôn sang khăp ing. Tơlơi anei kơ mei kiăng mđung hăng klei ruă ruê. Klei knap tap, klei tlan kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Yua anăn mĭt wa, tui ih ƀuh kơ mei brei ih dlăng rup. Anih công an plei Tai Pir, xã Ia Hla, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai, mâo tơña sang anôk bi mâp yua dah hăng klei mă mâp đuĕ dăp yua dah knŭk kna kiăng mă krư̆ čăm piêng kơ tal dua dơ̆ng. Yua anăn tlei anei mĭt wa, hiưm pă lĕ, ta ƀuh ta hdĭp lăn ala ta pô, sang anôk ta pô, dôk sang krư̆ leh, leh kơ mă sang krư̆ ta mơh, hiưm pă ta mĭn tlei anei. Yua anăn ară anei knŭk kna Việt Nam anei lĕ ñu nao, ñu iâu điều tra pnai gơ̆. Leh dơ̆ng puăi lu mta hăng klei tlan ngă sat mơ̆ng klei hdĭp. Anăn kâo brei ih dlăng rup anei video kơ mei mâo mdah. Leh mđung, leh mthưr, bi pang brei ta ƀuh. Anăn ñu lĕ mei ƀuh mâo yuă, ƀudah mei mâo taih, mei mâo krư̆, mâo ƀuăn si krư̆ kơ ñu ôh ñu lĕ. Knŏng ih dah ih đăo ñu lĕ. Ƀu mŭt hăng knŭk kna brei, leh dơ̆ng mâo nôč mâo hil, tơdah ih mŭt knŭk kna ƀu mâo hil ôh. Yua anăn ta ƀuh tự do tín ngưỡng či ƀai. Tự do sĭt đa, tôn giáo či ƀai lĕ. Yua anăn tlei anei mei brei ih ƀuh rup ing tei ƀuôn sang, khăp ing kơ ană ƀuôn sang ƀu mâo tlei hdĭp tơ̆ng tar anei. Yua anăn hŏng anei rĭm rĭm plei, rĭm rĭm anih, rĭm rĭm kwar. Đuĕ hiu, čar dih đuĕ hiu čar anei yơh, đuĕ kdăp, huĭ kơ tlei djiê. Yua kơ bi kpet mơ̆ng tlei hdĭp. Đa nao krư̆ kơ pă năm ha dih, nao krư̆ yua trŭng dih 11 thŭn. Đa 17 thŭn. Đa 18 thŭn. Đa 13 thŭn. Nao krư̆ djăp anih yơh. Mơ̆ng anăn sang anôk ană bnei gơ̆ ƀu mâo nao thăm nuê, ƀu mâo mnơ̆ng ƀơ̆ng huă ôh ană tring ah. Anăn dih klei sang kiăng mâo tlei hdĭp lĕ, pui ƀơ̆ng, pui lăng ană čô, kiă kriê sang anôk. Tui anăn. Săm klei sang, nao mă, nao wê, si ngă sat kơ dơ̆ng mơh, hiưm pă klei anei. Yua anei ană tring ah, ană ƀuôn sang ta ƀu mâo tlei hdĭp ôh. Đuĕ djăp anih, anăn kâo brei ih hmư̆ ƀiă dơ̆ng, kơ tlei sang anôk mă mâp, mĭ mâp pơhiăp kơ tlei yua dah knŭk kna anei tơña hiưm pă lĕ sang anôk ih đuĕ. Anăn tlei ih hmư̆ kơ tlei ñu pơhiăp anei, hăng tlei ruă ruê, hăng knŭk kna anei dua čô anei công an anei. Anei mei brei ih hmư̆ ƀiă. Ih hmư̆ yơh ñu lĕ. Kâo hiăp yuă đuč ñu lĕ, ih ƀuh mơh. Hiưm pă lĕ klei yuă anei. Hiưm tlei mnuih ană ƀuôn sang mâo tơña Dega ta anei hiưm tui yuă dơ̆ng hă. Ñu thâo plĕnh mơh. Yua anăn mĭt wa, kơ tlei anei ƀuh pih pang prŏ lĕ. Ñu ƀu mâo yuă ôh, pih pang prŏ ñu kiăng ngă anăn yơh. Yua anăn tlei tŭng klŭng kơ tlei ñu pơhiăp anei lĕ hiưm pă. Ară anei ih ƀuh mơh, ñu brei mơh Yuăn nao. Yuăn ñu mâo brei nao ôh. Ñu brei Jrai ta nao. Dăng Đê ta, dăng Bahnar, dăng Jring Jrai ta nao. Ñu brei. Yuăn ñu brei nao ôh. Anăn ñu điều tra anei lĕ, hiưm pă tlei hdĭp sang anôk mă mâp, mĭ mâp anei ta ƀu thâo krăn ôh kơ. Tui ta ƀuh rơkơi ñu lĕ đuĕ leh, tui ñu lĕ rơkơi ñu đuĕ. Săm pă ñu đuĕ ta kăn thâo. Philippin hă, ƀudah Campuchia hă, ƀudah Trung Quốc hă, ƀudah đuĕ ti tlâo hă, ta kăn thâo lĕ mơh. Săm ñu lĕ tui ñu đuĕ, mei mă video anei lĕ đuĕ leh ñu lĕ. Anăn mei brei ih dlăng dơ̆ng, hăng klei ruă ruê kơ ană ƀuôn sang. Tăp ñu ƀiă wa, anei yua klăm, mei phat. Ƀuh yơh. Yua anăn công an lĕ anăn, lĕ kiăng nao krư̆ tơ̆ng mơ̆n, anăn yơh brei đuĕ, ih ƀuh mơh, ană tring ƀuôn sang. Tlei pơhiăp ƀudah bruă ngă knŭk kna cộng sản Việt Nam hiưm pă lĕ ih ƀuh lĕ. Knŏng ih hiăp, ƀiădah ih puăi, ƀu brei jơnum anei dih ñu ƀă biă. Anei dah mă, lĕ yuă kơ lĕ čĭn mă krư̆ dơ̆ng. Mơ̆ng kđi čar, ñu ƀu thâo plơñ, ƀiădah ƀu thâo yuă ôh ñu anăn ti ayŏng adei. Knŭk kna Cộng sản Việt Nam lĕ, mơ̆ ñu hiăp lĕ ñu mă yơh. Yua kơ lĕ, ñu lăng ta lĕ ƀu djŏ ană mnuih ñu ôh. Yua anăn ta ƀuh, anăn tlei video anei mơi brei ih ƀuh. Ară anei ƀu djŏ čô mâo măp ôh, lu mnuih mkăn dơ̆ng. Ƀing dôk sang krư̆ mnă, ñu sơmă kơ lĕ dơ̆ng ară anei. Leh dơ̆ng ñu pơtnap sang anôk gơ̆ ară anei ih ƀuh leh. Tơ kơ lŏ kâo ruă ruê pdah anei. Li păng ih dlăng dơ̆ng, hăng tlei sang anôk mâo măp, ñu ruă ruê. Hăng công an, plei Tai Pir, xã Ia Hla, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai, điều tra mì mốc tại nhà riêng mâo măp. Anăn anei, tia mâo măp ở đâu anăn anei. Ih ƀuh si công an anăn nao, công an Jrai nao, ñu lĕ kâo mâo yua, mâo lĕ krư̆ kâo lĕ, ñu lĕ. Hiưm pă lĕ, kơ tlei anei ta ƀuh mĭt wa. Bi păng bruă hdriă. Leh dơ̆ng, hăng tlei mdêč mdar, hăng tlei mplư, kơ bi păng bruă hdriă mơ̆ng Yuăn, tâo brei diñu. Yua anăn, anăn kơ tương lai, kơ tlei hdĭp kơ ană ƀuôn sang, mơ̆ng tơñar Dega ta hiưm pă lĕ gĭ kdih lĕ. Ară anei ñu brei ană Jrai ta nao gĭ kdih dơ̆ng hiưm pă brei dơ̆ng Yuăn yơh, nao ngă kơ ta. Lăn ta abih ñu mă, dlai ta abih ñu čŏng, ană biă ta abih ñu sĭ. Leh ta pô ñu kiăng mă kiăng pơdjai đuĕ pdih đuĕ ta čar dih đuĕ čar anei yơh. Anăn tlei hdĭp kơ ta, ƀu mâo phŭn akha kjăp ôh ană tring, ta hdĭp hŏng Yuăn. Knŭk kna Yuăn ih thâo. Bi păng bruă ñu kiăng prai bluč hĭ. Ñu kiăng prai pđŭt hĭ. Ană čư̆ čan, ană tring čar kơ mata, Yuăn anăn ñu kiăng. Tơdah ta ƀu mâo tlei mĭn ôh. Tơdah ta ƀu mâo tlei kjăp ôh. Tlei anei yơh, jing ană ƀuôn sang ta. Mơ̆ng anei pnăp ƀu truh tơgŭ ôh. Tơdah ta ƀu mâo tlei mĭn. Hơnei ñu jum plư, hơnei ñu jum kô̆, hơnei ñu ngă tinăn ƀiădah ngă tih. Leh dơ̆ng, hơnei lu mnuih kơ anih ti Gia Lai ñu mă krư̆. Lu mnuih kơ anih ti Gia Lai klei sang krư̆ leh ñu kiăng pơnuai. Leh dơ̆ng huĭ kơ đuĕ čar Kur, đuĕ Thái Lan, đuĕ Campuchia, leh đuĕ pă anih mkăn dơ̆ng. Lu anih mkăn dơ̆ng. Yua anăn mông anei lĕ bi păng bruă, ƀing ih khŏm pơñen, bi pă bruă kơ ngă, pă bruă kơ nao. Leh dơ̆ng mei kiăng ih hriăm tlei ñu lu, ih thâo pơkdơ̆ng hăng tlei bhiăn kơ ñu pô. Yua anăn knŭk kna Cộng sản Việt Nam lĕ, lĕ kiăo ti hiến pháp ñu hiam, săm bruă mă ñu ƀu mâo hiam ôh. Ñu brei ƀing knŭk kna kơ ñu, ñu ruah khua ñu lĕ ƀing ƀu thâo hră. Ƀing ñu pai ruă, ƀing tlĕ dăp, anăn djă bruă ñu. Pơ ƀing anăn djă bruă hiam pă, ñu mâo tlei khăp ană ƀuôn sang mâo. Leh dơ̆ng ñu ngă čăm ƀing, leh tăp năng arăng brei tơpai, ñu pai, leh ñu ataih, ñu nao mă krư̆, ñu ngă mă tlei soh, ƀu mâo tlei soh, ñu dưm tlei soh. Ƀu thâo bruă, ñu brei ih thâo bruă mơh. Ƀu mâo đăo ih lĕ ñu lĕ ih đăo mơh. Ih mâo jơnum ñu lĕ ih jơnum mơh. Yua tinăn yơh, ñu mă ih, ñu kra nĕč nĕč. Ih ƀu mâo đuĕ pơ čar Kur, đuĕ Campuchia ôh, ñu lĕ ih kiăng đuĕ mơh. Anăn ñu wê ih, leh wê ih hiam pă. Ñu wê prăk anăn yơh, prăk blian ƀơ̆ng kơ ñu ha tlam tŭm. Leh prăk blian ñu ƀơ̆ng mơh, prăk ñu wê ih ƀơ̆ng mơh. Ih mơ̆ng ñu lĕ, bi păng bruă ñu tơdah pă nao pă dôk anăn kiăng tơña ñu. Mrô sa. Pơ tơmĭn leh ta klĕ sang krư̆ đom nư ñu ta tla leh. Yua khĭt lĕ ta klĕ leh ta ƀu dưi bi ƀơ̆ng ôh. Msĕ ta dôk krư̆ dơ̆ng mơh. Yua anăn mĭt wa. Anăn mông anei hlâo bi mông mei brei ih mŭk ƀiă mnêč dơ̆ng hăng klei ruă ruê. Yua anăn mông anei bơni kơ bi păng, ayŏng adei ƀuôn sang anei tlam leh pap ñe đa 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 ƀiădah kâo pơhiăp anei lĕ yua tlam klăk, yang hrơi Yuăn pia ôm ô đei, anăn mông mdah tơm anăn bơni bi păng mĭt wa ƀuôn sang khăp ing.